Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 19, versikulo 22. Nakababain ti tao abuklis, nasaysaya at tinapanglaw ngam tinaulbod. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bakit? Akin balay nga ta iti maipatpatakder abalay di ta asidag tayo. Diyak manam mula kay. Saan sa kanupay matapim mas pasyar dito iti akin kukwa iti dayta maipatpatakder abalay? Baknang siguro ti aking kuko iti dayta? Lakit di Kababain dagito babalay tayo. Daan lang arudan. Nagbabasit da pa'y ama ikumpara iti dayta maipatpatakder abalay. Ure basit ti balay tayo. Tanaragsak tayo matlat ta. Basta saan tayo ngagsaksakit, kanawan ti utang tayo. Kunada nga minadagiti babaknang, dadakkel ka no ti utang da. Angam saan mo't siguro nga amin. Sa bagay matkat di kanawan ti inagrabyado tayo. Husto ka, bakit? Iso saan ang nakababain tinapanglaw? Maray, intan tapno saan ta amala daw iti pakitang danan ta. Un maray, umayakon. Ala, mapantan. Ay, nagrigat-kat nga minon ay tinapanglaw. Apag isula amay gatang iti kanon iti agmalem ti masapulan iti may sangal daw. Imbag pa'y kit di tadda pakitang danan ta. Dagiti dadduma nga awan pagsapulan da. Sa bagay mo't kit di At dapay dagitay agsida iti bugoong laeng. Iso anaswerte tayo lat na indang. Tano dagiti daduma kat agsida dalaeng iti bugoong. Datayo kat agsida tayo iti tuyo. Sa bagay nasaysaya at labasitan tayo tuyo. Agrubuat ka, Alma. Papananta Mapanta kita, ti maipatpatakter adak kalabalay ta. Apay, dandani ka din malpas. Wen, sumagmamanulangan nga aldaw. Mabalintan to na pagyanan. Ay, sigurado. Apalan to ti kaadwan, jay dakkel abalay ta. Sigurado na ita, bakit? Ti balay ta ti kadakkalan abalay, ijay abaryo. Sigurado nga adu ti mayat makigayam kadata. Sigurado na ita. Gaputa ti amuda kat baknang ta. Wala, baknang ta nga adu ti utang na. Ay, saan mo nga ibagbaga ti kasta? Tamangan no adda makangag. Ay, nakababain. Diyak mo't ibaga ti kasta no amok nga adda makangag. Alaki din. Ingkagrubuatan. Takayat kun ang makita ti balay ta. Naimbagal daw yo, madam, sir. Da kayo ka diti akin ko, kway ti daytoy abalay. Ay, wala na. Siya gayam ni Primo. Kat isumat ni Alma, asawak. May sa kayo ka di, kadagiti ka aruba mi? Ay, wan, madam. Dayjay man ti balay may. Anya? Balayo ko nam. Ang kaslasaan mo tabalay. Kalapaw mi. Kunam nga min nana. Ha? Saan ka masasair nana? Taday tamot nga min tipod no. Ay, uwan, sir. Sa anak amasair. Oray man kat ibagayo akalapaw ti balay kaw. Tinapatagkat na saya atak a tao. Awan serbi na mutlaang no dakkel ti balay kaw no sa anak mo't anasaya at atao. Naamam mo kon ti akin ko kwa di tadakkel a balay. Kaano, nanang? Ay itay laeng. Agasawa da. Primo ken Alma tinaganda. Ay kat nasayat Tanam amuyo idan, nanang. Nasingpet da ka di matlaeng. Panag ko na. Kat adalas lastog da. Ha? Mata pobre da. Apay, Mike? Wan ata idiin surok di balay ko. Kat saan ka numot abalay no di kat kalapaw ka now. Hoy, gaputadak kelan ti balay da? Ibagadan akalapaw ti balayo? Iso nga rod ako nak amata pobre da.
Kasano? Adda ka din buyer to'y balay ta? Tapanawantan? Addan, bakit? Itaddan ti bayad iti kabiitan a panawan. Nasayat nga rod no kasta. Tapno makapanawtan ditoy. Umalis tan iti kaipatpatakder a balay. Iti kasta, saan datan asurut-suruten dagiti nakautangan ta? Wen, bakit? Saan ka madanagan? Tanasulinak ti pagalisan ta. Marigatan damang tuntun kadata. Makapa-stress dagi dyan nga agsingsingir kadata. Kaslada aso akamat-akamat. Saan na bale? Maawan to day tapa ka-stressam, numakaalistan. Mabit man laang? Ay, isyak ka di kasarsaritam, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao ditoy? Ha? Anya ti maipay ko, madam. Kwa. Siya gayam ta akin kukwa iti daytoy adakkel abalay. Kat agyan kamin iti kabiitan na panawan. Kaya't kayo nga awisan amin akaarubak a makipagrambak kada kami. Inton ipa-blessing mi to'y balay. Kat tangay awan pa'y matamamok ditoy. No mabalin, sikan ti mangibaga kadagiti kakaaruba nga umayda. Ay, sige, madam. Ibagak to kadagiti kaaruba tayo. O sige, agyamanak. Si kalatan ti makaam mo amangawis kadakwada. Sige, madam. Awan problema. Lakay, agaw-awis ni Madam Alma inton pa-blessing ti balayda. Adda ka numaangay aparambak. Imbaga na kanyak nga ibagak kano kadagiti amin a kaaruba a dumarayda. Ay nikat, nagsaya atin nga, bakit? Tulungan nak amang ibaga kadagiti kaaruba, lakay. O sige, bagak ida. Mapanak mat inton madamdama iti ayan da indang. Tabagaak mat ida. Gatwan ken amin na malabasa maun, bagam ida. Wun, lakay. Agparambak ka talaga? Wun ka nung arod. Jesus, talagang arod abak nang daa. Siguro Hitaman laangan nga dadarayan na pakipanganan. Wun nga rod. Malibre man da taon iti pangal daw. Mabalin pa'y malibre ti pangrabiian, wag take out ta. Saanon? Kababain mo't inawis na tayo lang arod. Saan mo ngamin nga ipakita Ilibas ta. Saanon kunat ta nakababain? Ay sus, sigurado nga aglaplapusanan damit laeng. Isu nga awan anyaman na kadakwadan ti take out ta. Barya laeng kadakwada dayjay. Ay na, talaga nagado ti makansi ka. Kaadwa kung ti karga iti plato. Ay na, saan mo apaglupyasan ti pinggan mo Takunada mo't amabalin pa'y ti agsubli amangala. Agsubli akmanan inton madamdama ngem isupot kunton. Sika talaga. Igaraw mo man ako na ako. Bangan kayo lahat. Saan kayo magbabain? Agbusog kayo, aging ga iti kayat yun. Ayun, gano'n. Madlaw matakasla kayo na bisbisinan. Ay, Siguro, ita lang na makaraman kayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tikakasta po tahe. Ay, Isuan na swerte kayo. Tanadan kayo iti kaaruba kas kada kami anabaknan. na, Tahuray kas ano? Mairanod kayo iti kinabaknang me. Kas makita kat, napanglaw kayo amin na kaaruba me. anya mo't ti panagsasaudag itang agasawa. Kasla tayo mo't agbibisin. Ay na, di kan masair. Total, pudnumat nga itatayo laeng amaramanan dagiti daduma aputahi da. Ken pudnumat anapanglaw tayo amin. Kasla pa'y kit din sa anak ang makapangan. Ay na, saan kan nga ginarti? Saan ka mabsog no kasta? Ala, agawa amkit din timangan. Tamangala tamanan no maibos. Apay ka di api nagbati dak, madam. Adda ka di pa'y ibagayo kanya. Kasapulak ngamin ti para dalos kan para laba. Mabalin ka di asikalangan, titang danak.
Ang maminsan ka lang iti makalawas nga umay. Ay katwan madam, isupay mo't apag sa pulak. O sige, namnamaak nga rod ti umay mo tunggal Sabado. Sige madam. O ala, mabalin mo ti agawid. Sige nga rod madam, mapanakon. Mabit laeng. Apay madam. Kasla si ka lang tinakitak nga awan bit-bit na nga agawid. Ay, okay lang madam. Uray kat nanganak matan. Adupay mo tinabati amakan. Mabit lang tagisuputak. Amukmat kat aman mano kayo amakaraman iti karne. Tanapanglaw kayo kat nga ron. Inuray nakpailagayam di tiruar ti balay da Madam Alma. Nagadumat ta bit-bit mon. Kunakman no kunam asaan mo akayat ti agisupot. Inted ni Madam Alma dagitoy. Isa akapilitan nga inawat kon. Ay, kastaya. Anya nga itimbaganakan ka. Kasapulan na ti para daluskan para laba. Kat dinamag na no kayat ko. Kayat mo mat. Una, taisupay mat apag sa pulak. Ay, katwan Ang may salaang nga tati kasapulan na. Siguro tasyak laang matimbaga na. Padasam man nga ibaga, no kayat nakmat nga laan, tapno duwata. Sige, padasak to nga ibaga. Apay ngay manugot kang agbalin at tagalaba kan tagadalus da. Kat madlaw mat nagpangas da. Matapobrida pay. Gaputabak nang dan. Kas dayan ti panagsasauda kada tayo. Ay nabay amon lakay. Tinapatag at dapagubraak. Sige. Ngam nun alas ti trato daken ka. Pumanaw ka Wen lakay. Ken ko na ni Indang akayat na ti sumrak. Padasak to nga ibagakin ni Madam Alma. No kayat na nga alaan pati ni Indang. Uy, may mayat manin tapno adda kadwam. Madam, amangan no kayat yu pa'y ti mangala iti kadwak. Adda ngamin kayat na ti sumrak. Sino? Jay kadwak idi nga imay idi pa-blessing yu. Kinapudno na, saan ko kumamatan akasapulan? Takabailamatan amin at trabaho dito balay? Ang kunamat akayat na ti sumrak. Isong ala aklatan, takaasimat. Amangan no kasapulan na unay ti kwarta. Imbagkada kami, taaglaplapusanan kami iti kinabaknang. Iso nga isurot mon tulatan, inton sumaruno nga umay ka. Sige, madam. Nagpintas mo't tanday ti abistida ni Madam Alma. Siguro, no siyak ti mangisuot iti dayto, bagbagay ko. Apay akas taunay apanang mingming mo iti bistidak. Di mo gamdan atakawon dayta. Kan sakbay arumwar kayo dito'y balay. Nasken amakitak no anya dagiti awitiyo a pumanaw. Ay, kitkita aglaag mo't madam ta nagpintas. Sanak mo't ngagtatakaw. Uray na panglawak lang. Sanak mo't nga galalay ti san ko akukwa. Itad ko kumakan kaday ta abistida. Angam sayang laeng. Ta sigurado asaan mo't la maibagay kan ka. Siyak laeng, ti pa kaibagayan day ta abistida. Saan ko mo't adaw-dawatan, madam? Naglaing kamot na sumungbat. Ola, agtrabaho kakit din. Maldita talaga day dyan nga Alma. Saan mulatan nga ikaskaso? Kasta siguro ti ugali dagiti babaknang. Adamot baknang amok. Ngam saan mo't akas kada Madam Alma kan serpri mo ti ugali da? Agsingsing talatan. Kan saysayaaten ta ti trabaho ta. Iti kasta, awan maibagbagada kadata. Nay, Drema. At dagtok-tok-tok. Ingka man lukatan tiri daw. Uwan, sir. Naimagngal daw yung ma'am. Dito'y ka diti balay ti agasawa nga Alma kan primo. Dito'y nga agpaiso, sir. Apay ka di. The warrant of arrest me para katakwada. Anya? Ay nalakay. Adugayam ti itartarayan da nga utang da.
Nagsasauda, kas dala asino. Gayam, naggapumat iti utang ti kinabaknang da. Un nga rod, lakay. Ay, nakababa inti kasjay. Nasaysaya atin tinapanglaw, ngem tinaulbud. Ay wala, agpamarang da abaknang, ngam saan mo't gayam, gaputa adumat ti utang da. Kay kayat kulaangan tinapanglaw nga awan utang na, lakay. Nasaysaya ati agbibiyag anapanglaw, ngam tibak nang anagtaod iti saan anasaya at ti kinabaknang na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 16. Saan anain kalintegan? Pumanaw tayo, akas iti isasangpet tayo, agtrabaho tayo. Kayat tayo at iliwan ti angin, kat anya ti maganab tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Paano ko nagtrabaho, bakit? Adda ka di kwartam di talakay. Adda ka nung gatangan ni Benjo a project na eskwilaan. Paggasolina klangan da ito iti motor. Kasta ka di. Angam, alam latan. Kat, kasanon nga ti paggasolinam? Makamuditan, tinapatag. Makabayad ni Benjo iti eskwilaan da. Talaga narigat ti biag mi ita, nanang. Ay na, anak ko. Manulaang mo't ngay ngamit ti sweldo ti ordinaryo a construction worker akasken ka. Kurang pa'y nga rod, para kadagiti limang anak mi. Adda maited ko atulong. Ang basit laeng taamom basit laeng ti maaw-awat ko a pensyon. Amok day ta, nanang. Padasem ti agbirok iti trabaho. Aday tay dakdakkel ti sweldo. Nagsipngetan dito'y balay, bakit? Kasano, naputin man ti kuryente tayo. Kasi tayo met. Ay, saan mo ko mga ay-ayan ti bagim, lakay? Dumakdakal ti gastos tayo. Ta dumakdakkel mat dagiti ubing. Umad-ado talaga ti gastos. Talaga asaanin nga umanay ti sweldok, bakit? Kasano nga tanda ito'y? Kasano maisakad yo dagiti limaan nagsasarunong nga anak yo? No construction laeng matitrabaho nila kay mo. Ay, iso nga rod nga anusan da kami kumapay laeng ang makipagnaad dito'y daan ang balayo. Ginatang danday to'y. Inton sumaruno abulan, alaan ng jegim matang. Kasano kayon? Tsaka mo, manang. Ibagamkin nila kay mo, taagbirok iti sideline na. Kasano no agkulehyon ton dagiti anak yo? Ibagbagak nga rod day taka ni Virgilio. Saan mat nga rod ang mabalin nga trabaho ka, tay aywanam mo dagiti anak yo? Ay, nagrigaten ayat ibiyagyo. Ano samday ta nagbati alugaw? Isulaang tinatdala kay. Ay, kasimot dagiti anak ta. Lugaw ti kinanda. Linaokak iti bulong ti marunggay, tapno adamot sustansya na Sana kastoy ti kayat ko abiyag, bakit? Wan gayam. Naskan nga agsapol tayo iti pagakaran tayo. Tanagatang handay ti balay kan lote. Sapay nagngina ti agabang iti balay ita. Makabiro ka pa'y kadi iti sideline mo, lakay. Kurang amin talaga ti masusweldom.
Agabrodaksan bakit? Nabayagan a planom dayta. Kasanungay kat nagrigat mo ti adda pa nagbiag tayo. Pangalaan ta iti kwarta a pagabrod mo. Nanang, itakla nga umasidag kada kayo. Tulungan dakman. Anya aya ti masapul mo. Agabrodak ngamin. Kasapulak ti kwarta. Ay, pagtitinulungan tayo dayta Ibagak kadagiti kakabsat mo, tatulungan da ka. Uwan man, nanang. Hanggang inton mayat ton ti trabahom iti abroad. Bayadam to idaadagos Uwan, nanang. Ikarik dayta. Si kagayam ti bagbagada a Pilipino a kabarbaro a kadwami. Uwan, manong. Virgilio tinagan ko. Manuel tinagan ko. Nabayag ka din dito abroad? Ay katuna, 15 years. Uy, nabayagan nga rod. Hindi mayak dito sa anak pa kalbo. Ngamga po itinakaro apodot na dito Kita man, awanan ti buok ko. Pakakitaan day ta, anabayaga kun dito Awan ka di pa'y plano mga agawid? Ate, agpurgod ako next year. Isungada ka dito tasikan to, ti sumukat kanyak. Nakaurnong ka siguro niya? Katuna, isung agpurgod ako na. Tanarigat mat no mayadayo ak iti pamilyak iti tong palbiag. Tsak mat kayat, nga aglaklakayak latan dito Kasta ka di, manong? Anya nga iti maganab ko, no agtali na edaklaan dito Ngam, jak mat makaden na ti pamilyak. Maamiris mo to dayta, no bumayag ka dito abroad. Saan la aday taggasgastos ter aramidem? Itatadan nila kay mo iti abroad, agurnong ka. Wan manang, dayta talaga ti aramida. Nasayaan. Kang runaan a plano mi, kat makagatang kam iti house and lot. Ay katwan Narigat no dumakkel dagiti anak yo nga awan bukod yo abalay. Oh, nakita mo daytoy balay a paggasgastusam, lakay? Ay na, maragsakan bakit? Addan pa kakitaan ka dagiti rigrigat ko dito Ado pa, iti kasapulan a kwarta, tapno makompleto daytoy abalay. Isungarod nga saklat at agtrabaho dito Ag-overtime magpayen. Tapno mapunduan ti panakaaramid ti balay. Ano sam, lakay? Ket, kumusta mat ti panagadal dagiti ubing? Saan ka amadanagan? Tananga nga to dagiti grades da. Adda ka di tabalay dagiti anak ta. Kasaritak man ita. Sakbay nga ginanaak. Mabit laang, tayabak ida. Tapno ag-video call kayo nga aga-ama. Ay, nagbiitan analpas ti balay yo. Nanang. Mabit laang amalpas ti balay no adda kwarta. Dayta ket ti pagsayaatan na tanapan ijay abroad ni Virgilio. Nanang. Saan masayang ti banlog na? Ay, tangay adda ijay abroad nila kay mo. Nasaya at siguro no gumatang kayo matan iti pang serbisyo alugan. Jak amo na anamunga ni Virgilio, nanang. Mayat siguro no adda serbisyo. Tapno saan dan amarigatan. Mami, kaya't ko nga ituloy ti panagadal ko iti kuleyo. Katuan agiskwela kayo, aging ga akayat yo. Tada ni daddy yo iti abroad. Saan mo pa'y apagawidin ni daddy? Tapno makalpas kami amin nga agkakabsat. Day tati ibagbagakan ko, ana. At amin arapa amin nga agkakabsat, mami. Ala, anak, agiskwela kayo. Adda kwarta tayo. Adalan nyo, ti kayat yo akurso. Ket agawid akon, ije Pilipinas, Virgilio. Talagang agforgod ka na, manong. Katun agnegosyo kami langan kan ni bakat ko ije Pilipinas. Agyaman iti adu at tulong mo kanyak, manong. Awan nan yaman na saysaya atam kit di ditoy. Ket no makaurnong ka, mabalin mo matan ti agawid, tapno makadennam ti pamilyam.
Awan pa iti plano nga agawid, manong. Adu pa iti kasapulan ti pamilyak. Kunak man no kunam analpasan ti balayo. Nalpasan. Ngam kayat ni misis ko, agumatang kami kano iti serbis da. Kasapulan nga ron ti manong nga tawon nga extension. Isong aro day tati pampanunotak, manong. Ken agad adal pa dagiti ubing. Ay, jakon makaawid. Lakay, agsakit ni nanang mo. Planom ka di ti agawid? Kasano dagiti babayadan iti tuition pinagiti anak tangay no agawid ak. Ipawit ko langan ti kwartang aramate ko mga agawid. Tapno aramatin yung matdita. Kasano nga roda ni nanang mo? Awagak dagiti kakabsat ko. Isuda pa lang ti mga sikasukan ko na. Ngam amang ano saan mo na makita pa'y ni nanang mo, no saan ka nga agawid ita? Ay, no awan ko matiado ababayadan ta. Si kalangan ti mapan mangbantay kini nanang. Ipagpagapumlakan niya akon. O sige, no day tati ko nam, lakay. Ay, kunak man, no ni Virgilion day to'y adda dito'y abay ikaw. Siyak, nanang. No kasta, tagtagainap ko lang asimbang put ni Virgilio. Wan, nanang. Ay, agawid pa'y ka ti anak ko. Manon atawan ajak nakit-kita. Nanang. Mabilbilangan ti aldaw ko. Isulangan ti anak ko ajak nakit-kita. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagradwar mo la amin nan dagiti anak yo. Wan, manang. Puro da amin professional. Nagbunga ti adu arigat kan sakripisyo ni Virgilio. Isungarod ako nga agawid dan, tani, addan idad mi. Ay katwan apay pailaang nga agtalinaad ijay abroad. Kat nakalpas mo't amin ang dagiti anak yo. Adda mo't balay yon. Adda pay lugan nyo. Anya pay latibirukin nyo. Mami, agawid gaya man ni Daddy. Wan tanakalpas kayo mat amin ang iti panagadalyo. Sabagay, professional kami aminan. O anya, asino kada kayo ti sumurot iti airport amang sabat ka ni Daddy yo. Kaya't ko kumamami, ngam na era nang adda meeting mi. Sana mabalin adyak atindaran. Kasta ka di? Dagiti kakabsat ko. Amangan numabalin damat asumurot. Sige, kasaritak ida. Lakay, nakahawid ka matlaangan. Uwan bakit? Kalpasan tinauntay apanawen. Adda akon dito'y Pilipinas. Ay nga maapay ngay anak ko tong ka. Gagangay itinayadayo iti pamilya. Ay wen, ayan ngay dagiti anak ta. Apay si kalayang matisimabat kanyak dito'y airport. Ay, adda amin trabaho da. Busy da kadagiti trabaho da. Kasta ka di? Amo matan asaan da akaya ti masinga. Ta saan mat abasta-basta ti posisyon da. Dayta tinakaitabunan ni nanang, lakay. Ay, jak man na nakaawid iti pimusay. Manunatawan tinapalabas. Katanya ngay ngarod, adda ka mat iti abroad. Uwan bakit? Amok amaawatan nak ni nanang. Ala,
Agawid tantani. Kunam itay ang maululaw ka. Uwan nga rin bakit? Maditirik nak. Mami, apay anak ay ni Daddy. Madi ka no tirik nana. Kasla damat sakit na naggapo di abroad. Uwan nga rod. No ada ko mapanawon mo. Kadwaan nak amang ipadoktor kan kuana. Busy ak, Mami. Amumuten, akas manager iti dakalabang ko. Adu ti responsibilidad ko. Kasta ka di. Asa na balay? Tawagak dagiti kakabsat ko. Taisudan to timang kadwakang ka. At damot siguro oras da. Unay matdaytan, 5 dagiti anak yu kin ni Virgilio. Uray maysa, awan man lati makawaya amang ipa-check up kan kuana. Adda nga min trabaho da. Uray pay, awan lat panawin damutan para kin ni Daddy da. Ay, Agasam tinagado a sakripisyo nila kay mo ija abroad. Tapno makaadal dagiti anak yu. Itataiso ti agkasapulan iti tulong da. Awan da. manang. Kasla awan anak yun o kasta. Ay, huwan nga rod. Alakat ano samang aywanan nila kay mo ading ko. Imay nakakadibinantayan ni Benjo dito'y ospital lakay. Imay, ngampimanaw matla dagos. Tadda ka no trabaho na. Saan na talaga amalanganan ti trabaho na? Isungamin ti manager. Kat nagtumarka ka din iti agas mo. Kasano ang makatumarak? Katjak pa'y nanghan. Anya, saan nakaapinakan ni Benjo? Kastay ko na. Agap apura. Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na. Awan panawon na amang pakan kanyak. Ala, mabiit laang. Siya kung timang pakankan ka. Dagiti ngay daddo mga anak ta. Umay da ka di matbisitaan. Agpin na to doon damat lakay. Puro da amin busy. Nadamag ko ama sakit ka kanukayam, Virgilio. Uwan manong. Agkarasubliak dito ospital. Isungarod ngay may kabinisita. Pudno jay ko na midi manong. Asan arumbang ngayibos ko ti oras kan panawan ko di abroad. Ay. Ita, nakapsot akon. Kan managsaksakit akon. Jakon ma-enjoy ti biyag ko, tadan sakit ko. Day tati rason, no apay ana panunot ko nga agawit idi. Jak kayat nga aglaklakayak latan iji abroad nga agtrab-trabaho. Imbag ka pa'y manong, tanaragsak ti biyag mo iti sidong ti pamilyam. Kaduak latan ipakat ko. Nagtinulong dagiti anak ko, tapno makaadal dagiti kakabsat da. Saan ko nga inako amin? Tanarigat mat no siya kamin. Maawatan ka manong. Ala, agpaimbag ka nga rod. Saan mo abaybay anti salunat mo? Dahi tati kang runaan nga ipangpangrunam ita. Kaya't ko kumamat agpaspasyara kaduak ni bakat ko. Ay kahit agpapigsa ka pa'y No hindi pa'y kumana panunot ko tinagawid. Maramid ko kumapay dagitay ta. Ay, permiti babawik, manong. Nakaawid kami ni Daddy yung manipod ospital, Benjo. Kat, anya na ito'y amasangputan mi. Inawagak dagiti kakabsat ko, Mami. Mangipay tayo iti basit a paramba. Para kan ni Daddy, iti iruruwar na iti ospital. Anya a parambak, anak. Daddy! Oh, Daddy! Jane, anak. Inarakop nakmatan. Sorry, Daddy. Nga manipod ita. Ipaayan kayon kin ni Mami iti panawan. Daddy, adda kay kaginatang ko para kan ka. Anak? Sorry, Daddy. Ang bayan niyo. Manipod ita. Ipaayan kayon ka ni Mami iti panawan ko. Naamiris mi ngagkakabsat. Anas kan anaragsak kayo ka ni Mami. Ay na, agyaman anak ko.
Ngem saan da kami apakadanagan kini mami yo? Manipod ita. Di min itulok. Nga agliday kayo pa'y kan ni mami. Daddy. Aywanan dagiti naganak, gaputan no awanda, awan tayo mat iti daytoy alubong. Di liplipatan dagiti sakripisyo da, tapno laeng magunodyo dagiti arapapyo iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.